mobilette. Et y'a pas de honte à ça. Le scooter c'est la vedette. Oui mais nous on n'aime pas ça. Pour promener les demoiselles, rien ne vaut la Gabrielle. Pour aller bosser, pour aller guincher et faire la tournée des petits bistrots, c'est bien plus michetot, bien plus rigolo. On préfère la mobilette. Et pour trimballer les copines au ciné, à la piscine, pour jouer à Superman, t'as ta belle moto bécane. Et quand tu n'as plus un copec, bah t'as toujours ta moto bec. Et le charme divin de ce bel engin qui fume et qui pète. Jolie promenade dans les pétarades et le bruit des mobilettes. Quand ton gicleur est bouché, que t'as beau pédaler, que ça veut pas démarrer, un coup de latte dans le garde-boue, tu te mets à genoux et tu démontes le tout. Et tu te dis en jurant, putain c'est pas marrant et c'était pas le moment. Mais tu plonges tout réjoui, t'es demain dans le cambouis. Tiens là, tu peux tourner ton volant? Du guidon? Mec, je te cause du volant magnétique, moi pas du guidon. Oh le mec, c'est moi le volant. C'est où ce truc? C'est derrière la courroie là. Tiens, explique-lui. Allez, machin, explique-lui. Non, c'est pas la peine de gueule. C'est pas mon égo. Gueule pas, j'y connais rien. Oh le mec. Et quand t'auras ton permis, offre-la donc au petit frère, qui devant tous ses amis, et grâce à toi fera le fier. Car tu lui feras le plus beau, oui le plus joli des cadeaux. Et il ira bosser, il ira guincher et faire la tournée des petits bistrots sur le plus michetot, le plus rigolo de tous les engins de la mobilette. Le chien qui est là, c'est son garçon.